גייט זיין אם ירצה השם די גרויסע מעמד די סיום הש"ס. Massively excited, מען גייט אינטערוויוען אפאר פון די חברה וואס זענען heavily involved, but קוק אן די background, אה! דער רבי האט זיך געשטעלט אויף די background, let's go. ברוך השם אז די room get together, יעדעמס help, בסייעתא דשמיא, שיין. ס'גייט זיין מערטשעם דא פארשטייט זיך service, דא די עקסטערע crew פון 30 people just gonna go around give wine. טאקע? יא, ס'איז חסידות מצוה. 30 waiters just to give wine צו געבן, דאס איז חסידות מצוה, זיך ענין צו טרינקען וויין, בשר ויין. So you will see there's gonna be a separate crew serving, separate crew wine, separate crew.